बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं। आज के लेसन में आज सीखेंगे हम कुछ सवाल और जवाब। दो अशख़ास के दरमियान बातचीत, दो अशख़ास के दरमियान जो आपस में वो सवाल और जवाब करते हैं, उसके बारे में हम सीखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। तुम्हारा क्या नाम है? वी आइस्तु। वी आइस्तु तुम्हारा क्या नाम है, यानी तुम्हें किस नाम से पुकारा जाता है। मेरा नाम अली है। माइन नाम है इस्त अली। माइन नाम है इस्त अली, मेरा नाम अली है। आपका कोई और नाम है तो आप बता सकते हैं कि आपका क्या नाम है। तुम कितने साल के हो? वी आल्ट बिस्तु। वी आल्ट बिस्तु, तुम कितने साल के हो? मैं 30 साल का हूँ। इश बिन 30 जारे आल्ट। इश बिन 30 जारे आल्ट, मैं 30 साल का हूँ। तुम कहाँ रहते हो? वो वोन्स दू। वो वोन्स दू, तुम कहाँ रहते हो। wonen होता है रहना, रैश पजीर होना। वो वोन्स दू, तुम कहाँ रहते हो। मैं बर्लिन रहता हूँ। ich wohne in Berlin। ich wohne in Berlin, मैं बर्लिन रहता हूँ। अगर आप किसी और शहर में रहते हुए तो आप बता सकते हैं कि मैं दूसरे शहर में या कौन से शहर में रहता हूँ। तुम्हारी सालगिरह कब है? वन हास्दू गेबुर्स्टाग। वन हास्दू गेबुर्स्टाग, तुम्हारी सालगिरह कब है। गेबुर्स्टाग सालगिरह। मेरी सालगिरह दिसंबर में है। Ich habe im Dezember Geburtstag। Ich habe im Dezember Geburtstag, मेरी सालगिरह दिसंबर में है। तुम क्या काम करते हो? Was machst du? Was machst du, तुम क्या करते हो, तुम क्या काम करते हो। मैं एक स्टूडेंट हूँ। Ich bin Student। Ich bin Student, मैं एक स्टूडेंट हूँ। तुम कितने बहन भाई हो? Wie viele Geschwister hast du? Wie viele Geschwister hast du, तुम कितने बहन भाई हो। मेरा एक भाई है। Ich habe einen Bruder। Ich habe einen Bruder, मेरा सिर्फ एक भाई है। तुम्हारी सालगिरह कब है? Wann hast du Geburtstag? मेरी सालगिरह दिसंबर में है। Ich habe im Dezember Geburtstag। तुम क्या काम करते हो? Was machst du? मैं एक स्टूडेंट हूँ। Ich bin Student। तुम कितने बहन भाई हो? Wie viele Geschwister hast du? मेरा एक भाई है। Ich habe einen Bruder। Ich habe einen Bruder, मेरा एक भाई है। तुम नाश्ते में क्या खाते हो? Was frühstückst du? Was frühstückst du, तुम नाश्ता किस तरह का करते हो। मैं नाश्ते में ब्रेड खाता हूँ। Ich esse Brot। Ich esse Brot, मैं नाश्ते में ब्रेड खाता हूँ। तुम काम पर कैसे जाते हो? Wie fährst du zur Arbeit? Wie fährst du zur Arbeit, तुम काम पर कैसे जाते हो। मैं साइकिल पर जाता हूँ। Ich fahre mit der Fahrrad। Ich fahre mit dem Fahrrad, मैं साइकिल पर काम पर जाता हूँ। Fahrrad साइकिल। Ich fahre, मैं सफ़र करता हूँ। Mit dem के साथ, यानी मैं साइकिल के साथ सफ़र करता हूँ, साइकिल के ज़रिए काम पर जाता हूँ। तुम किस वक्त सोते हो? Wann gehst du schlafen? Wann gehst du schlafen, तुम किस वक्त सोते हो। मैं 9 बजे सोता हूँ। Ich schlafe um 9 Uhr। Ich schlafe um 9 Uhr, मैं 9 बजे सोता हूँ। 9 Uhr 9 बजे। Ich schlafe, मैं सोता हूँ। तुम नाश्ते में क्या खाते हो? Was frühstückst du? मैं नाश्ते में ब्रेड खाता हूँ। Ich esse Brot। तुम काम पर कैसे जाते हो? Wie fährst du zur Arbeit? मैं साइकिल पर जाता हूँ। Ich fahre mit dem Fahrrad। तुम किस वक्त सोते हो? Wann gehst du schlafen? मैं 9 बजे सोता हूँ। Ich schlafe um 9 Uhr। मैं 9 बजे सोता हूँ। Ich schlafe um 9 Uhr। क्या आप काफ़ी पीते हो? क्या तुम काफ़ी पीते हो? Trinken Sie Kaffee। Trinken Sie Kaffee, क्या आप काफ़ी पीते हो? हाँ, हर रोज़, या jeden Tag। हाँ, हर रोज़, या jeden Tag। jeden Tag हर रोज़, डेली।
کیا تمہیں کام پسند ہے؟ Arbeiten Sie gern? Arbeiten Sie gern? کیا آپ کو کام پسند ہے؟ ہاں مجھے کام بہت پسند ہے. Ja, ich arbeite gern. Ja, ich arbeite gern. ہاں مجھے کام پسند ہے. میں کام خوشی سے کرتا ہوں. آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. Absolut gut. Absolut gut. بالکل ٹھیک ہے. یعنی میری طبیعت اچھی ہے. بالکل ٹھیک ہے. کیا تم کافی پیتے ہو؟ Trinken Sie Kaffee? ہاں ہر روز. Ja, jeden Tag. کیا تمہیں کام پسند ہے؟ Arbeiten Sie gern? ہاں مجھے کام پسند ہے. Ja, ich arbeite gern. آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ بالکل ٹھیک ہے. Absolut gut. Absolut gut. بالکل ٹھیک ہے. یعنی میری طبیعت اچھی ہے. بالکل ٹھیک ہے. Absolut gut. تم اکثر باہر جاتے ہو. Du gehst oft raus. Du gehst oft raus. تم اکثر باہر جاتے ہو. صرف ویکینڈ پر. Nur am Wochenende. Nur am Wochenende. صرف ویکینڈ پر. یعنی میں باہر جاتا ہوں لیکن صرف ویکینڈ پر جاتا ہوں. کیا تمہیں سپورٹس پسند ہے؟ Magst du Sport? Magst du Sport? کیا تمہیں سپورٹس پسند ہے؟ کھیل پسند ہے؟ ہاں خاص کر فٹ بال. Ja, besonders Fußball. Ja, besonders Fußball. ہاں اسپیشلی فٹ بال. یعنی مجھے صرف فٹ بال پسند ہے. تمہارا خواب کیا ہے؟ Was ist dein Traum? Was ist dein Traum? تمہارا خواب کیا ہے؟ خواب یہاں خواہش کے معنی میں استعمال ہو رہا ہے. تمہاری خواہش کیا ہے؟ تمہاری دلی تمنا کیا ہے؟ Was ist dein Traum? ایک اپنی کافے بار. Ein eigenes Kaffee Bar. Ein eigenes Kaffee Bar. ایک اپنی کافے بار. یعنی میں اپنی کافے بار کھولنا چاہتا ہوں. میں اپنی کافے بار رکھنا چاہتا ہوں جس کی ملکیت میرے پاس ہو. تم اکثر باہر جاتے ہو. Du gehst oft raus. صرف ویکینڈ پر. Nur am Wochenende. کیا تمہیں سپورٹس پسند ہے؟ Magst du Sports? ہاں خاص کر فٹ بال. Ja, besonders Fußball. تمہارا خواب کیا ہے؟ Was ist dein Traum? ایک اپنی کافے بار. Ein eigenes Kaffee Bar. Ein eigenes Kaffee Bar. ایک اپنی کافے بار جس کی ملکیت میرے پاس ہو. موسم کیسا ہے؟ Wie ist das Wetter? Wie ist das Wetter? موسم کیسا ہے؟ آج دھوپ ہے. Heute ist es sonnig. Heute ist es sonnig. آج دھوپ ہے. تم اتوار کو کیا کرتے ہو؟ Was machst du am Sonntag? Was machst du am Sonntag? تم اتوار کو کیا کرتے ہو؟ میں نیند کرتا ہوں. Ich schlafe. Ich schlafe. میں نیند کرتا ہوں. کیا تمہیں موسیقی پسند ہے؟ Magst du Musik? Magst du Musik? کیا تمہیں موسیقی پسند ہے؟ کیا تمہیں میوزک اچھا لگتا ہے؟ ہاں بہت زیادہ. Ja, sehr gern. Ja, sehr gern. ہاں بہت زیادہ. یعنی میں میوزک خوشی سے سنتا ہوں. موسم کیسا ہے؟ Wie ist das Wetter? آج دھوپ ہے. Heute ist es sonnig. تم اتوار کو کیا کرتے ہو؟ Was machst du am Sonntag? میں نیند کرتا ہوں. Ich schlafe. کیا تمہیں موسیقی پسند ہے؟ Magst du Musik? ہاں بہت زیادہ. Ja, sehr gern. Ja, sehr gern. ہاں بہت زیادہ. میں خوشی سے موسیقی سنتا ہوں. موسیقی سے انجوائے کرتا ہوں. Guckst du oft Fernsehen? کیا تم اکثر ٹی وی دیکھتے ہو؟ Guckst du oft Fernsehen? کیا تم اکثر ٹی وی دیکھتے ہو؟ میں کبھی کبھار ٹی وی دیکھتا ہوں. Ich gucke selten Fernsehen. Ich gucke selten Fernsehen. میں کبھی کبھار ٹی وی دیکھتا ہوں. کیا تم اچھی کوکنگ کرتے ہو؟ Kannst du gut kochen? Kannst du gut kochen? کیا تم اچھی کوکنگ کرتے ہو؟ ہاں میں اچھی کوکنگ کرتا ہوں. Ja, ich kann gut kochen. Ja, ich kann gut kochen. ہاں میں اچھی کوکنگ کرتا ہوں. کیا تمہیں پیزا پسند ہے؟ Magst du Pizza? کیا تمہیں پیزا پسند ہے؟ Magst du Pizza?
ہاں مجھے پیزا پسند ہے. یا ich mag Pizza. یا ich mag Pizza. ہاں مجھے پیزا پسند ہے. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن، جس میں ہم نے مختلف قسم کے سوال و جواب کی پریکٹس کی. ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد نئے لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت. اللہ حافظ. سی یو فی لیسن. گڈ بائے.